أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьны гьар бизге берген ниъматына. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге таза затны, бизге пайдалы затны гьалал этген экенге. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизге зарал этеген затлардан, нас затлардан бизин гери ургъан саялы, гьарам этген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, бусурманланы бир уммат этген саялы. Гьариси яхшы ишде табулагъан, яман ишни гери урагъан. Бизин динде гьарам ишлер кёп бардыр, этме ярамайгъан затлар. Аллагьу Таала оьзлени гьарам этген, оьзюню бизге бакъгъан рагьмусу булан. Биз шо гьарам затланы этген заманда, Аллагьны динин къойгъан заманда, Аллагьны буйругъун къоюп, оьзюбюзню кепибизге гёре юрюген заманда, бизин динибиз де осал бола, юрекдеги иман да осал бола, бусурманланы гючю де осал бола, бусурманлар къыйын гьалгъа да геле, берекетсиз яшав да бола, арада дослукъ, татывлукъ да тая, динни къойгъан заманда. Бизге, гьарибизге тарыкъ оьзюбюзге тавбалар этмеге, динге къайтмагъа ва гьарибизни борчубуз башгъаланы чакъырмагъа да. Гюнагьланы арасына уллуларындан бириси адам олай зат этмекдир, оьзюн эсиртеген, гьакъылын тайдыртагъан, шайтангъа оьзюн къул этеген иш этмекдир. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Гьей бусурманлар, гьей муъмин адамлар, Аллагьгъа инангъан, къыямат гюн болажагъына инангъан, шариат тюз, герти экенин англайгъан гьей бусурманлар», — дей. «إنما الخمر», гертиден адамны эсиртеген затлар, «والميسر», шу азартный оюнлар, «والأنصاب», ханчлар, «والأزلام», пал салмакъ, гадат этмек, «رجس من عمل الشيطان». Шолар бары да нас затлардыр, чирик затлардыр, шайтанны амалларындан. Шайтан инсанлагъа арив гёрсетме къарайгъан затлардандыр. «فاجتنبوه», сиз шолардан арек болугъуз, шолардан сакъ болугъуз. «لعلكم تفلحون», шо заман сиз талайлылардан болажакъсыз, дей. Эсиртеген затланы этмек, азартный оюнлар ойнамакъ, ханчлар тутмакъ, пал салмакъ, Аллагьу Таала барыны бир этип тутду. Барыны бир ерге салды гюнагьны уллулугъундан. О саялы биз барыбыз да сакъ болма тарыкъбыз шо затлардан. Ички ичмекден, азартный оюнлар ойнамакъдан, акъча болсун, акъчасыз болсун, акъчагъа болсун, яда акъча салмай болсун, азартный оюнланы бирин де ярамай ойнама, шолар гьарамдыр. Шолар шайтан бизге арив гёрсетме къарайгъан ишлердендир, амма тек оьзлер гьарамдыр, Аллагь бизге гьарам этген шоланы ярамай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله، ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. صدق الله العظيم. Гьали Аллагь бизге билдиргенден сонг, шу затланы нас ишлергенден сонг айта: «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة». Гьей бусурманлар, шайтанны мурады недир? Шайтан сюеди сизин арагъызда душманлыкъ салмагъа, والبغضاء, ачувлар салмагъа арагъызда. Не затланы къоллап? في الخمر والميسر, эсиртеген затланы къоллап, азартный оюнланы къоллап. Шо эсиртеген затларман, азартный оюнларман сизин арагъызгъа душманлыкъ, ачувлукъ да сала, ويصدكم عن ذكر الله. Дагъы да сизин арек эте, сизин токътата сизин яратгъан Есигиз Аллагьны эсгермекден. وعن الصلاة, намаз къылмакъдан да. Она шайтан, неге сюе шайтан биз ичгенни? Бизин гёнгюбюзню алма сюеми шайтан? Сюймей, бизин арабызда душманлыкъ салма сюе, арабызда ачувлукъ салма сюе, Аллагьдан айырма сюе, бизин намаздан айырма сюе. Аллагьу Таала гьали бизге шонча затны билдирме билдирип айта: «فهل أنتم منتهون؟» Гьей бусурманлар, шунча затны билме де билип, токътамаймысыз да сиз? Къоймаймысыз шо ичкилени, дей. Къоймаймысыз шо азартный оюнланы, ханчланы, палчыланы къоймаймысыз, дей Аллагь. Къоюгъуз деп буюра Аллагь бизге. Къоюгъуз, дей. Шо затларда бир яхшылыкъ да ёкъ. Не шону этеген адамгъа да ёкъ. Шону этме кёмек этеген адамгъа да ёкъ. Шо ишлер юрюлеген юртгъа да ёкъ бир яхшылыкъ да. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан ички ичмекни гьакъындан: «اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث». Сиз эсиртеген затлардан сакъ болугъуз. Гертиден, шо эсиртеген затлар нас затланы, гюнагьланы анасы деген, башчысы. Шону башладынг сен, гюнагьланы къапулары ачылды сагъа, сен гирдинг гюнагьланы шагьарына, гюнагьны ичине сен. Шону къоймай туруп. Ким шо ичкиден сакъ болмаса, арек болмаса, шо адам Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине де къаршы чыкъгъан адамдыр. Ва шо адам тийишли боладыр Аллагьны азабына. Абдуллагь ибну Умар. Айта болгъан: эсиртеген затланы къолламакъ лап да уллу гюнагь деп айта болгъан. Лап да уллу гюнагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «كل مسكر خمر». Гьар эсиртеген зат хамр деген. Гьар эсиртеген зат хамр. Биз къумукъча айтагъан заман чагъыр деп айтып къойсакъ да, янгыз чагъыр, янгыз гьаракъыгъа къолланмай, хамр деген зат къоллана бары эсиртеген затлагъа. «وكل خمر حرام». Гьар эсиртеген зат гьарамдыр. «ومن شرب الخمر في الدنيا», ким эсиртеген затны, леззет береген затны бу дюньяда ичсе, шону къолласа, шо кюйде оьлме де оьлсе, тавба да этмеген кюйде, шо затгъа даимчилик эте туруп, шо женнетде алмажакъ оьзюне леззет гелтиреген затланы. Леззет сувланы ичмежек. Ай, мунда да хамр деп айтыла, женнетдеги чагъырланы ичмежек шо адам. Женнетде леззет береген затланы ичмежек шо адам. Бир-бир алимлер айта, женнетге гирмежек деген затны англата дей. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «مدمن الخمر كعابد وثن». Ички ичмеге даимчилик этеген адам ханчлагъа къуллукъ этеген адам йимикдир дей. Алдына таш салма да салып, ташгъа «Сен мени Аллагьымсан» деп айтма да айтып, шогъар къуллукъ этмек, шондан бир зат тилемек, шо даражада адам ички ичемсе, ичкиге даимчилик этемсе. Шо затдан сакъ болмагъа тарыкъбыз. Башгъа гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Женнетге гирмежек ата-анасына къарсылатагъан адам, ата-анасын къоягъан адам, ата-анасыны гьайын этмеген адам, ичкиге даимчилик этеген адам да», — деген. Башгъа гьадисинде айта: «Уьч адамгъа уьч тайпа адамгъа Аллагьу Таала женнетни гьарам этгенни. Даимчилик этеген, ички ичеген адам, ата-анасына асилик этеген адам ва даюс, даюс адам да. Олай адамлар оьзюню юрегине къайратлыгъы ёкъдур агьлюсюне. Ай, оьзюню къатынын, къызларын, къызардашларын ревновать этмейген эркек гиши де женнетге гирмежек. Гьижап гиймейген къатын гишини эрлери де, аталары да женнетни ийисин де билмежек, гьадислеге гёре. Неге тюгюл эсе, шо адамланы юрегинде къайратлыкъ, ревность деп айтагъан зат ёкъ. Шо юрекде ревность ёкъ буса, шо адам даюс бола, даюс адам женнетге гирмей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: уьч адамны намазы да къабул болмай ва башгъа бир яхшы амалы да къабул болмай. Уьч тайпа адамгъа: العبد الآبق, есинден къачгъан къул. Беглый раб деп айта орусча. Оьзюню есине къайтмай туруп. Шо адамны намазлары да къабул болмай, не яхшы амалы да къабул болмай. Къатын гиши оьзюне эри ачувлангъан, эрини разилигин алмай туруп, шо къатын гиши намазлары да къабул болмай, бир яхшы амалы да къабул болмай. Ва дагъы да эсирген адам, шо адамны да бир яхшы амалы да къабул болмай, намазы да къабул болмай. Бизин заманда гьаракъы деген, чагъыр деген атны тайдырып, минг тюрлю атлар чыгъардылар. Бу гьаракъы тюгюл чю деп айтып. Ичеген затланы къоюп, уколлар чыгъардылар. Оланы къоюп, таблеткалар чыгъардылар. Нече тюрлю зат чыгъардылар. Шуланы чыгъарагъан адамлар бары да шайтангъа къуллукъ этеген адамлар. Бары да шайтанны кёмекчилери. Шу затны дюньяда яйма кёмек этеген адамлар бары да шайтангъа кёмек этеген адамлардыр. Неге тюгюл эсе де, Аллагьу Таала Къуранда айта: «Шайтан сюе ички ичмек булан сизге шону ичиртип, сизин эсиртип, шо затлар булан арагъызда душманлыкъ салма сюе», – дей. Шайтанны мурады бусурманланы шо эсиртеген затлагъа теберип, шо эсиртеген затланы бусурманлагъа тынч этип, бусурманлар бир-бири булан душман болуп, бир-бирине ачувлу болуп, динни аты къалып тюгюл эсе, дагъы бир заты да къалмайгъан кюйде. Шо шайтанны аслу мурады. Шо ишлер бизде юрюлмеге ярамай. Шоланы токътатмагъа тарыкъ гьар адам. Кимни нечик гючю бар буса, шо ишлеге къаршы чыкъмагъа тарыкъ, шоланы токътатмагъа тарыкъ. Гьар ким башламагъа тарыкъ оьзюню къардашларындан, оьзюню яшларындан. Биревге де ойлашмагъа ярамай: «Ола, мени яшым шолай зат этмежек», – деп. Бир де ойлашмагъа ярамай. Гьар ким оьзюню яшына тергев этмеге тарыкъ, къайда бара, ким булан бола. Ва шону ичеген адамлар бар буса, тартагъан адамлар бар буса, ийислегенлер бар буса, таблеткаланы къоллайгъан адамлар бар буса, укол этеген адамлар бар буса, тавба этигиз, къайтыгъыз. Сиз тавба этмей туруп, динни ёлуна къайтмай туруп, сиз шайтанны къуллукъчуларысыз. Шайтан сюеген затны этип турасыз, шайтанны кепин алып турасыз, Аллагьны ачувун чыгъарып турасыз. Ер юзюнде пасатлыкъны яйып турасыз, Аллагьдан гелеген рагьматны гери урагъан сизсиз. Шону къоймагъа тарыкъ, шондан токътамагъа тарыкъ. Эгер адам тавба этмей къойса шо этип турагъан гюнагьларындан, шо адам нечакъы бусурманман деп айтса да, нечакъы Къуран охуса да, нечакъы гьажгъа барса да, нечакъы намаз къылса да, шо этип турагъан гюнагьындан тавба этмесе, шону арив де гёрсе, шо адам бусурман кюйде гетежекге бек уллу шеклик бар, 90%. 10% Аллагь рагьму этип гечип къойса тюгюл. Амма тек «إن رحمة الله قريب من المحسنين». Аллагьны рагьмусу яхшы иш этегенлеге ювукъда, ички ичегенлеге ювукъда тюгюл, Аллагьгъа арт бергенлеге ювукъда тюгюл, шайтангъа къуллукъ этегенлеге ювукъда тюгюл Аллагьны рагьмусу. Ички ичеген адам, даимчилик этеген адам деп кимге айта? Башгъа сёзлер булан айтгъан заманда, алкаш деп кимге айта? Абдуллагь ибну Аби Авфагъа сорагъан болгъан: «أرأيت مدمن الخمر هو الذي لا يستفيق من شربها». Сен Айыкъмайгъан адамгъа айтамысан, ички ичип, даимчилик этеген адам деп, алкаш деп, айыкъмай ичип турагъан адамгъа айтамысан деген. قال, о айтгъан: «Айтмайман», — деген. Ичкиге даимчилик этеген адам олай адамдыр, оьзюне имканлыкъ болгъан заманда ичемисе, арадан йыллар гетгенмисе де ичмейли. Шо адам ичкиге даимчилик этеген адамдыр. Шо адам шариат яндан ичкиге даимчилик этеген адам. Йылда бир керен ичемисе де, шу тавба этмегенмисе, ички ичме имканлыгъы болуп къалгъан заманда ичемисе, чакъыргъан заманда барып ичемисе, шо адам шариат айтагъан кюйде ичкиге даимчилик этеген адамдыр. Дагъы да бек къоркъув береген гьадис бар, оьзюнде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن». Урлагъан адам урламайдыр, оьзюню юрегинде иманы бар тура. Зина этеген адам зина этмейдир, оьзюню юрегинде иман бар тура. Ички ичеген адам ички ичмейдир, оьзюню юрегинде иман бар тура. Ай, урлайгъан адамны да урлайгъан заман иманы чыгъа юрегинден, зина этеген адам да зина этип турагъан заманда юрегинден иман чыгъа, ички ичеген адам да юрегинде иманы болмайдыр, чыгъадыр. Шо заманда оьлюп къалса, адам динсиз болуп оьлюп гете. Аллагь сакъласын. Ички бек къоркъув береген затдыр. Янгыз бир адамгъа тюгюл. Ичкини гюнагьына битте де ичмейген адам гирип къалып бола. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «لعنت الخمر». Эсиртеген затлагъа барына да налат берилген дей Аллагьдан. Гьали къарагъыз, нече затны айтажакъ гьали Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны элчиси. «بيعها وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه وآكل ثمنها». Шону савдюгерине налат берилген. Шону ичеген адамгъа налат берилген. Шону тёгеген адамгъа налат берилген. Шону сатагъан адамгъа налат берилген. Шону сатып алагъан адамгъа налат берилген. Шону сыгъагъан адамгъа налат берилген, этеген адамгъа. Шону кимге сыгъамса, шогъар налат берилген. Ким шону элтемсе, алып гелемсе, шо адамгъа налат берилген. Не затда алып барамса, шо затгъа да налат берилген. Машин болсун, не зат сюйсе болсун, не заман элтемсенг, шо затгъа да налат берилген. Шо ичкини сатма да сатып, ядамса шо бир ортакъчы болма да болуп, ядамса уьйню агьлюсю, атасы сатып, уьюне гелип, уьюне шо акъчаны ашайгъан гьар адамгъа Аллагьны налаты бола. Шончагъы адамгъа Аллагьны налаты бола бир ички ичген саялы, бир ичкини сатгъан саялы, бир ичкини юрютген саялы, кёмекчи болгъан саялы. Налат бола деген зат не зат экенин билемисиз? Налат деген зат не зат экенин билемисиз? Аллагьны налатыны тюбюнде оьлген адам, динсиз адам, Аллагьны налатыны тюбюнде яшайгъан адам, рагьмусуз яшайгъан адам. Бир зат оьлюп къалса, бир зат бол, юрегине насигьат гирмей олай адамны. О адамны юрегине насигьат къайдан гирсин Аллагьны налатыны тюбюндеги адамгъа? Бусурман адамны юреги авуртмай болмай булай затгъа. Бусурман адам парахат турамыса, оьзю таныйгъан адам ички ичегенде, оьзю таныйгъан адам ички сатагъанда, оьзю таныйгъан адам ичкини доставка этип ишлегенде, биле-биле туруп юрегинг парахатмыса сени, сени иманынгда шеклик бар. Неге тюгюл эсе, бир бусурман адам башгъа бусурман адамны гьайын этмеге тарыкъ чы. Бусурман адам умматны гьайын этмеге тарыкъ чы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадислеринде айта: «Ички ичеген адамлагъа къонакълай бармагъыз, авругъанда да бармагъыз, шолагъа салам бермегиз», — дей Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали ички ичеген адамгъа булай сорав бола: «Я, шо ички саялы сен шулай даражагъа тюшемисен? Сени яратгъан Есинг Аллагь, бары да махлукъатдан эсе Халикъ, сагъа рагьмулу Аллагь. Шолай рагьмулу Аллагь оьзюню къулларына буюрамса, я шону булан сёйлемегиз, шогъар арт беригиз деп буюра буса, я сен не даражада адам болмагъа тарыкъсан? Шончакъы да оьзюнг есинге арт береген кюйде. Шончакъы да сени есинг Аллагь сагъа арт береген кюйде. Инсанланы сагъа арт берме чакъырагъан кюйдеги сен не адамсан, не затгъа инанагъан адамсан, къайда баражакъман деп ойлашагъан адамсан? Оьлмежекмен деп ойлашамысан? Аллагьман деп айтагъан фиръавунлар да оьлген. Къаркъарасын топуракъ къабул этмей. Аллагьдан къоркъмайбызмы? Дюньяда чы мунча зат болуп тура. Дюньяда болмайгъан зат къалмагъан. Не балагь бар буса, бары да болуп тура. Адам эс тапмагъа тарыкъ чы. Ички ичмек булай гиччи гюнагь тюгюл чю. Ички ичмек простой зат тюгюл чю, адам гёзлерин юмуп къоюп болагъан кюйде. Ички ичмек бек уллу зат. Бир адам, ички сатагъан адам болсун, ички алагъан адам болсун, ички ичеген адам болсун, бир тюгюл, бир нече налатны тюбюне гирип къалып бола. Шо саялы ички ичеген адамлагъа биз билдирмеге тарыкъбыз, биз шоланы этеген ишине рази тюгюлбюз. Аллагь да рази тюгюл, Аллагьны элчиси де рази тюгюл. Шолар рази болмагъандан сонг, ким болуп къалса да, биз рази тюгюлбюз. Адамны нече тюрлю, минг тюрлю связи болсун, минг тюрлю аркъа таяву болсун, не заты сюйсе болсун, бу дюньяда ички сатма къоягъан адамлары бар буса, ичкини юрютмеге къоягъан адамлар бар буса, наркотиклени биревлерден таба юрютегенлер бар буса, сиз Аллагьны алдындан къутулмажакъсыз ва бусурманланы налатындан да къутулмажакъсыз. Шолай затланы юрютеген адамлар. Аллагьны ёлуна къайтыгъыз, тавба этигиз. Аллагь тавбаны къабул эте, тавбаны къапулары ябылмагъан. Оьлюм къачан гележекни билмей, ашатмагъыз агьлюлеригизге гьарам затны. Гьарам затдан ашагъан яшдан таза адам чыкъмай кёбюсю гезиклерде. О саялы тавба этейик, къайтайыкъ барыбыз да этген гюнагьларыбыздан. Гьали бу юртну гьалын сиз менден бек билесиз, бизин юртну. Бизин борчубуз ички сатагъанлар англайгъан кюйде, тюз иш этип турмай, Аллагь да, Аллагьны элчиси де шолардан айрылгъанда йимик, биз де айрылма тарыкъбыз шу ишлени къоймай туруп. Бусурманлар бойкот билдире болгъан буса ачыкъдан ички сатагъанлагъа, адамлар сатмажакъ эди. Биз, менден башлап, биз гючлю болгъан бусакъ, динни бек тута болгъан бусакъ, гьар бусурман, бусурман шагьарларда, бусурман юртларда ички сатылмажакъ эди. Неге сатыла? Биринчи ерде алагъанлар бар. Башгъа ерде шону гёрюп пысып турагъанлар бар. Аллагьдан къоркъмайбызмы биз? Ички сатылагъан тюкенге гирме де гирип, экмек алмагъа да ярамай. Сув алмагъа да ярамай. Ички сатылагъан тюкенден бир зат алма да ярамай. Сен ички сатылагъан адамны акъчасын, бизнесин алгъа тебермеге себеп этесен. Бизин динибиз эришивлюкге, ачувлукъгъа, душманлыкъгъа чакъырмай. Бизин дин чакъыра къыйышмагъа, парахат яшавгъа. Шо парахат яшавну биз этмеге тарыкъбыз динни юрютюп. Динни юрютюп. Ички сатмакъ, ички ичмек, ичкини алмакъ, ичкиге ортакъчы болмакъ, шо бар зат элте эришивлеге. Бар зат элте эришивлеге. Бирев ичип къатынын айыра. Уьч керен, 10 керен айта, айтагъанларына. Айыкъгъан заманда барып оьзю ушатагъанлагъа сорай. Я ичген заманда болмай къала деп айта осу да. Сонг къалгъан яшав къатыны булан яшай. Яшав гетди зинаны ичине. Неге тюгюл эсе ичген заманда салгъан талакъ санала. Ичген заманда айыргъан зат санала. Бирев ичип машин гьайдап гетди, машин уруп, ичген кюйде оьзю де оьлдю, башгъаланы да оьлтюрдю. Яда биревню таптады, биревге башгъа зарал этди. Не яхшылыгъы бар бу ичкини мунча бугъар къолларыма, аякъларыма ябушмагъа, динге къаршы чыкъмагъа? Ички ичегенлер аз дей бизин заманда. Тартагъанлар, таблетка къоллайгъанлар кёп дей. Булар гьакъылыбыз деп эсине гелеми? Аллагьу Тааладыр гьар затны билеген, гьар затны язып турагъан. Къыямат гюн болгъан заманда гьар этген ишинге сагъа соражакъ Аллагь. Аллагь шунчакъы уллу гюнагь этип салгъан затны иржайып, кюлеп сен нечик этип болдунг? Оьзюнгню тоюнга нечик салып болдунг Аллагь гьарам этген затны? Иржайып, кюлеп, артда сонг саволну жыясан, ички салып жыйгъан. Ички салмасанг, сен ойлашагъан кюйде сагъа савол гелмей къалажакъ эди. Пакъыр къалып къалажакъ эдинг. Яшынга къатын алып болмай къалажакъ эдинг. Къызынгны эрге берип болмай къалажакъ эдинг. Аллагьны ачувун чыгъармагъанмысан? Шулай бизин оюбуз. Шолай ойларман биз бусурманларбыз деп айтабыз. Аллагьны ачувун чыгъармасакъ, бизге акъча болмай дей. Биз акъча болмакъ учун Аллагьны ачувун чыгъарабыз. Аллагьгъа къаршы чыгъабыз, динни таптайбыз, акъча гелсин деп. Ички саялы гелегенлер бирде де гелмесин. Бусурман адамгъа тарыкъмы ички ичегенлер? Бусурман дин таза ички ичегенлерден. Бизин тиллерден бир-бирде олай сёзлер чыгъып къала. Алдагъы капирлер эшитген буса биз айтагъан затланы, оьзюбюз этеген гюнагьлагъа оправданиялар табып айтагъан затланы капирлер эшитген болгъан буса, олар айтажакъ: «Булар чы бизден де бузукъ», — деп. Шолай затлар айтып къоя бизинкилер. Аллагьдан къоркъугъуз, ярамай шо исланы айтмагъа. Гюнагь этеген заманда сиз билмеге тарыкъсыз, бусурманланы борчу сизге гелип токътагъыз деп айтмагъа. Сизге гелип токътагъыз деп айтгъан заманда сизге бирде де ярамай, мен сюйгеним этемен деп айтмагъа. Сен сюйгенинг этмеге еси тюгюлсен, сен къулсан. Сен есинг сюеген затны этмеге тарыкъсан. Бусурман адам инана оьзю оьлежегине. Оьзю оьлежегине инана. Оьлгенден сонг малайиклер гележек сорав алмагъа. Къабур азап болажакъ, гьисап болажакъ, женнет болажакъ, жагьаннем болажакъ, къыйынлы магьшар майдан болажакъ. Шо бары затгъа инанагъан адамланы мен чакъыраман, къоюгъуз шо затланы. Сизин бу дюньяда да къыйынлыкъгъа элте, ахыратда да къыйынлыкъгъа элте. Бусурманлагъа гелип турагъан балагьлар не затгъа геле? Бусурманлар оьзлени арасына душманлы, эришивлю, ичкилеге бакъгъан, дюньягъа бакъгъан. Я, заман гелди чи тюз ёлгъа къайтмагъа. Заман гелди чи. Фудайл ибн Ияд. Муну бир мутаалими муну алдына заманда жан базарда болгъан. Фудайл ибн Ияд айта болгъан огъар: «Айт ла илагьа иллаллагь», — деп. «Айт, шагьадатны айт», — деп. Ону тили сёйлемей болгъан. Бир нече керен айтгъан, бир нече керен айтгъан. Фудайл ибн Иядны мутаалими айта: «Ла акъулугьа ва ана бариун мингьа». Мен айтмажакъман о сёзню деген. Мен о сёзден тазаман деген. Ла илагьа иллаллагь деген сёзден мен тазаман, менде ёкъ о зат деген. Фудайл ибн Иядны мутаалими айта ону. Фудайл ибн Ияд чыгъып гетген ону янына йылай туруп. Мени мутаалимим булай ла илагьа иллаллагьдан тазаман нечик айтып къойду деп. Арадан бир аз заман гетип, Фудайл ибн Ияд тюшюне гёре ону. Тюшюне гёре ону, сюйрей туруп жагьаннемге алып гете ону. Фудайл ибн Ияд айта оьзюню мутаалимине: «Я мискин, бима назаъта минкал маърифа». Сени чи юрегингде Аллагьны танымакълыкъ барды. Не заман тайдыртдынг Аллагьны танымакълыкъны? Не заман тайдыртдынг юрегингден Аллагьны? Аллагьдан таза не заман болуп къалды сени юрегинг? Факъал, о яш айтгъан: «Я устаз, гьей мени муаллимим, кана би иллатун, мени бир аврувум барды къаркъарамда», — деген. Мен докторланы уьстюне баргъаным, оьзюмню аврувумну айтып. Сонг докторлар айтгъан магъа: «Сен гьар йыл бир стакан чагъыр ич, — деген. — Сен шону этмесенг, аврувунг къолай болмажакъ», — деген. Мен де гьар йылда бир стакан иче эдим, — деген, — къолай болмакъ учун. Шо йылда ичген бир стаканым саялы муна шу гьалдаман бу сагьат, — деген. Бу къолай болмакъ учун, йылда бир керен бир стакан ичеген адамны гьалы булай болгъандан сонг, Башгъа себеплерден, дагъы да кёп ичегенлерники нечик болмагъа тарыкъ? Алдагъы бир адамлар болгъан, гюнагь этеген адам болгъан оьзю. Сонг тавба этип, тюз ёлгъа къайтгъан. Бугъар сорагъан: «Я, булай тюз ёлгъа къайтмакъгъа себеп не зат болду сагъа?» — деп. О айтгъан: «Мен къабурланы къазып чыгъарадым», — деген. Алдагъы заманда олай бир гюнагьлар болгъан, адамлар оьлгенлени къазып, уьстюне опурагъын, бир затын ала болгъан. Сонг айта: «Бир-бир адамланы гёрдюм, — дей, — къыблагъа багъып сала оьлгенлени, булар буса бирев янына бакъгъан, — дей, — къыблагъа арт берип. О адамланы агьлюлерине сорадым барып, не этеди о адамлар деп, яшаву нечик эди оланы деп. Агьлюлери айтгъан болгъан, олар ички ичеген адамларды дюньяда, шо ички ичеген кюйде тавба этмейли оьлюп гетген деп. Шолайланы Аллагьу Таала бетлерин къыбладан бакъдыра болгъан бирев янгъа. Аллагь сакъласын. Къыбладан бети таймакъ не зат экенни, не зат англата экенни билемисиз? Адам бусурман тюгюл экенни англата. Аллагь о адамны къабул этмегенин англата. Алдагъы салигьин адамланы бириси айтгъан: «Мени гиччи яшым оьлген, — деген. — Мен ону гёмюп, арадан бир аз заманлар гетип, тюш гёрдюм, — дей. — Мени гиччи яшым башы акъ болгъан, — дей. — Къарт гишиники йимик башына акъ гирген эди. Мен айтдым бугъар, — дей: «Я валади, дафантука ва анта сагъирун. Мен сени гёмдюм сен гиччи яш заманда. Бу башынга акъ нечик гирип къалды сени?» — деп сорагъан. Бу айтгъан: «Гьей мени есим, гьей мени атам, — деген, — мени янымда ички ичеген адамны гёмдю. Шону гёмген заманда жагьаннем тавуш этди, — деген, — шо тавушдан къабурну ичиндеги бары да яшны башына акъ гирди, — деген. — Шондан къоркъуп, шо ички ичеген адамны гёмген заманда жагьаннемни тавушундан». Биз Аллагьдан тилейбиз, Аллагь бизин сакъласын шо уллу гюнагьлардан. Шо гюнагьланы этип турагъанлагъа Аллагьу Таала тавфикъ берсин, иман берсин, сююв берсин, гюч берсин шо гюнагьланы къоймагъа. Аллагь бусурманланы арасындан шоланы тайдыртсын. Шо гюнагьланы къоюп болмайгъанлардан, зависимый болуп къалгъан наркотиклеге, башгъа затлагъа, Аллагь шолагъа кёмек этсин къоймагъа. Аллагь шолагъа себеплер берсин къоймагъа. Гьар бусурман адамгъа борч бола этген гюнагьларына тавба этип къайтмагъа, башгъалагъа кёмек этмеге. Бугюн бу сагьат мен мунда чыгъып булай сёйлеймисем де, амма тек мен ичеген адамны бирче ёлугъуп сёйлесем, мен шогъар къычырып, акъырып сёйлеп болмажакъ эдим. Неге тюгюл эсе, мени юрегим огъар языкъсына. Мен сюймеймен о дагъы да бек магъа ачувлу болуп, дагъы да бек ичгенни. Мен сюемен о адам къайтгъанны. Амма тек юрегинг авуртмай болмай, юрегинг ачувланмай болмай, булай уллу гюнагьлар бусурманларда мунча уллу болуп турагъангъа. Аллагь кёмек этсин барыбызгъа да. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь.